E' arrivato la busta, dove la pogna? E' proprio la tele, un po' di tardi, vado a vedere E' proprio quello che gli abbiamo chiesto, l'orecchio Ehi accosso, può essere che ci senta un po' meno C'è arrivato, volevamo farti tanto e buone anno E' vero amore, è vero amore Salute a cazzo, guarda che bello Un po' di più che magari ha problemi di udito adesso Ora amore, saluti cazzo, saluti cazzo, saluti